Dofani lukurok jengjalo kalai tongfru dofani lukurok no basawi coba muralaikha taklai wati kabang tei bangkungdri phaima bai tiprasa nok nukung lomjagui baijaknai rokno chobanani bagai sekangai phaika gumoti hangkor omorpur bokhaksini bisingo kalainai tuiduni sporting club ni saito mumbai kokli salo gonda tuisani nok nukung kamajaknai rokno nok tangai tin halaberi laikha kokli salo sapungno ingya phano khungsi bahai nok tangai kerei nukung tiprasa rokni mokhango Muni mung tu boleh kaya tujuan sporting club ni adong ro. Buino subama tongke kai torbono no subana Buino hamzak ma tongke kai torbono no hamzak na দেখিয়া ওই স্পোর্টিং ক্লাব আমরা গড় বানাই দিয়েছে এরপরে তারা থেকেও আমি সবাই লাগে ধন্যবাদ জানাই আর আমরা যেটা সরকার বিপিএল কার্ড নাই আমরা আইবার গড় পাইনি কোনো কিছু পাই না আমরা কোনো বাসের মতো আমরা নিজের ক্ষমতা কুলাইবার পারিনি এরপরে সরকার সাইড সুবিধা দেই না আমরা তারপরে এই অমরপুর গুমতি ত্রিপুরা এই স্পোর্টিং ক্লাব আমরা এই সাইজ আজকে রবিবার 6 তারিখে জানি আজকে রবিবার 8 তারিখ আমরা এই স্পোর্টিং ক্লাব আমরা পুজো দিতাছে ঘর বানিয়ে কিন্তু সব আনিয়া তারা কত খরচ গেছে কত করছে এটা আমরা জানি না তারা জানি এরপরে আমরা এই স্পোর্টিং ক্লাব লগে আমরা সবাই স্পোর্ট সঙ্গী থাকতো আমরা তারা লগে যোগাযোগ থাকতো আমি সবাইকে ধন্যবাদ জানাই সবাইকে নমস্কার Nok tangai nukung halabai remani simia gonda teisat hai kamini lukorok samung kerei nungmung kerei kamselei chumselei kerei rok ungi tongnai rok no kok triprani phunobjak lamatei kamselei kerei rok no kamselei tui teglak kerei rok no teglak khai juda juda o manei rok bahaino yapharlaikha nei saka club ni ojomatei o amchaya no phorongui tongnai Gobindo Kolloi akosuro Tuiduni Sporting Club sini naimungong kha buino chubanani sini society ni amari khlainani tei thungmung ro bahaino jeng thungmung no kaham khainani bagai jeng samung khailai dongo takai abono rugoino ang yang Gondasora class 12 school posting ong mani ulo babusai
amchaitei Amorpur ni chimi mathango thangpuro rogo oro chong nogo je kwbangma nukhungni borok muya mo thasa keba muikhun thainei rok tei lama ganaro khachuchu khai asogui phallai rok tomo abu chimiya borok noro tui nungnani tuini bial sa khamnainani kono obo subida korei tai bono karei oro rungsrungnani bo kono sep korei aboni bisingo bo je basic je chini naimung abo kakai tongthai kanmung tai chathai aborok haino borok nero belai belai kha bial nokjago borok no khakai o lama tai thanga kai belai no khariogo tai o khariok mana tuino ang salsa chini club sporting club ni joto members ni bisakango ang ukongno kok kachar mungna rakha je faidi Gandasara subdivision ni Babusayam chayo koyekta family tongo a jagao machumya machaya manungya tai tongnani bo haino watini jora ro ke tong ke sepjak omhai family rong no chung thangui chuba lai de manno jehetu chini samungsi buino chubanani ba nei ang jokhon club kok narakha afro kai club ni joto adong rogno ani o kok kachar mungo jotono response rikha riwoi chung emergency kuthum laima panda khlaioi kok chap laikha je au je chuksak chung abo rilaioi jani jar chuksak rilaioi chung aro amchayo kaisa nok tangai rinai kaisa nukhung tongo o jagao khuchusru khaioi ekdom mane chikon sa nokok boni joto kaichuku khorokchuku family abo borok no tui kaisa family talhariang hnai tongo bono chung tini pal khai kaisa nok tangai rilai phaika tai o amchaini kwbangma je kwrui bosongni lukurongno cherai rongno chung kwbangma ri bakha tai rini loge loge chathai bak laika chathai bak mani loge loge chung taibo samung nangnai nukhungni samung nangnai mane khani rok hono bak laika kai ang jotoni thani obono kau kasarnani muchungo je faidi chung bakha kaisa bakha thansa yapuri baksa kai chung jar kisa masa chugui tongnai rok jotono omo hai khai chuba laika kai chini o society o kurei mani ba bialo kalai tongnai rok kisa sukle chubnai eba hamari manai kai ang oboni bagai club ni joto adong rokno chuba mani bagai ang hambai mari oborokno tai alaida khlai hambai rena muchungo chini kamini tuido kamini burei rokno bohaino alaida khai ang hamari ba hambai rena muchungo tamne himale tini je chung ri chung baglai phega abo jotono borokni achievement si borok jono belai belai kha chuba laika nukhungo samngo nangya nangkuk mani slai kwbang je chumthai kanthai tongmarono borok jono ri rohorka oro bagnani bagai chung abo tasingo no baglai tongkha ba bagai tongo tabokbo tai oroni borok rok bohaino belai khano khatung laijak tini chung oro phaioi borokno chummajat kanmajat rifaimani bagai tai borok tai bu jono thinango tai bu de chubai mano nei jono kau kasar mungna rakha kai chung tai bu phainai buskangni masing jora o bohaino chung tai waisa borokno chubanai nei chung kok chap laijak afuro chung masing jorani je kachangmani yaknani bagai je chumnani nangu ba kannani nangu ba tai chung rjai blanket rok baknai nei chung one shop lai tongo kai kha khlayo chini o buskangni samung rok bohaino club ni joto members rok bakha khulogoi yak khulogoi soi khlaiei chubanai nei paithaga chini club ni kaisa noko करके देखो अच्छा लगता है अब खलाई नहीं दी बखा तंग थमो मानो ताई बरक बरक निबागै खायना नांगौ